Le cri déchira la nuit parisienne comme un coup de tonnerre. T'es qu'un foutu pédé. Arthur. Admets-le. Au lieu de te cacher comme une mauviette. Les mots de Kevin, lancés avec un ricanement moqueur, me transpercèrent le cœur. Tandis que je serrais les poings dans l'ombre de notre minuscule appartement du Marais. Et pourtant, dans ce silence qui suivit, je vis pour la première fois une lueur d'incertitude dans ses yeux bleus. Comme si son propre venin le rongeait déjà de l'intérieur. Paris. Cette ville des amours impossibles et des cœurs brisés. M'avait toujours semblé un refuge précaire pour quelqu'un comme moi. J'étais Arthur. 25 ans. Un graphiste freelance qui passait ses journées à esquisser des rêves sur un ordinateur portable. Et ses nuits à contempler les lumières de la Seine depuis le balcon exigu de notre chambre de bonne. Kevin. Mon colocataire depuis 2 ans. Était l'opposé absolu, un barman baraqué de 27 ans. Originaire de la banlieue lyonnaise. Avec des tatouages qui serpentaient sur ses bras comme des serpents en colère et un rire tonitruant qui faisait trembler les murs. Il se vantait d'être hétéro pur jus. De collectionner les conquêtes féminines comme des trophées de foot. Et de mépriser tout ce qui s'écartait de sa vision étroite du monde. Notre cohabitation avait commencé par hasard une annonce sur Le Bon Coin. Un loyer abordable dans le cœur battant du Marais, mais elle s'était muée en une guerre froide. Ponctuée de piques et de silences lourds. Au début, tout allait bien. Kevin rentrait tard du Le Chat Noir. Son bar branché du quartier. Les cheveux ébouriffés par la brise nocturne. Une bouteille de bière à la main. Il me racontait ses anecdotes, la serveuse pulpeuse qui lui avait glissé son numéro. Le client saoul qui avait tenté de le draguer par erreur. Je riais poliment. Hochant la tête. En me gardant bien de révéler mon propre secret. Être gay à Paris. C'est comme danser sur un fil au-dessus d'un gouffre, la ville est tolérante en surface. Avec ses prides flamboyantes et ses cafés arc-en-ciel. Mais sous la peau, les jugements couvent comme des braises. J'avais appris à me fondre dans la masse. À flirter discrètement sur Grindr. À inventer des excuses pour mes absences. Kevin n'avait pas besoin de savoir. Pas encore. Mais les fissures apparurent vite. Un soir d'automne. Alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient sous nos fenêtres. Kevin surprit une conversation téléphonique. J'étais au téléphone avec Lucas. Un ancien flirt rencontré lors d'une expo au Louvre. Tu me manques, Arthur. Reviens à Lyon. On pourrait. Sa voix chaude m'enveloppait comme une écharpe. Et je m'étais laissé aller à un rire complice. Kevin. Entrant sans frapper. S'était figé sur le seuil. Les sourcils froncés. C'était qui? Ce mec? Ton meilleur pote qui t'appelle à minuit. Son ton était badin. Mais ses yeux fouillaient. Suspicieux. J'avais balbutié une excuse à un collègue de travail et il avait haussé les épaules. Mais le doute s'était planté là. Comme une graine empoisonnée. De fil en aiguille. Les moqueries commencèrent. Subtil d'abord, un clin d'œil exagéré quand je choisissais une chemise slim au lieu d'un t-shirt large. T'es en train de te pomponner pour qui? Là. Pas pour une nana. Puis plus direct. Lors de nos soirées bière devant un match de l'OM. Regarde-moi ces PD dans les tribunes. Arthur. Ils se tripotent comme des ados. Toi. T'as l'air d'un mec normal. Mais des fois. Il laissait la phrase en suspens. Riant de bon cœur. Comme si c'était une blague entre potes. Chaque fois. Une lame me traversait la poitrine. Je ripostais par des silences.
Oudé était con. Kevin. Mais intérieurement, je bouillonnais. Pourquoi fallait-il que mon secret devienne son amusement? Paris. Avec ses ruelles étroites et ses bistrots enfumés. Amplifiait tout, les rires des passants semblaient se moquer de moi. Les couples hétéros enlacés sur les bancs me rappelaient ce que je désirais en cachette. Un matin pluvieux de novembre, tout bascula. J'étais rentré d'une nuit blanche. Après une soirée dans un club gai discret du Bastille-le-Zinc. Un antre où les cœurs solitaires se frôlaient sous des néons roses. Mon corps portait encore l'odeur de sueur et de parfum bon marché. Mes lèvres gonflées d'un baiser volé. Kevin. Levé tôt pour son jogging. Me toisa depuis la cuisine. Une tasse de café fumante à la main. Putain. Arthur. T'as une sale tête. Encore une soirée entre mecs? Son sourire carnassier me glaça. Je marmonnai un vouet. Et alors, effilé sous la douche. Mais je l'entendis ricaner derrière la porte. T'inquiète. Je dirai rien à tes parents. Ils croient encore que t'es leur petit hétéromodèle. Ce fut le début de la descente. Les jours suivants. Kevin intensifia ses attaques. Il laissait traîner des magazines porno hétéros sur la table. Avec des post-it, pour t'aider à te recentrer. Bro. Il invitait ses potes du bar des gaillards costauds comme lui. Fans de rugby et de bière et. Au milieu des rires. Lâchait des allusions, Arthur. Il est sensible. Faut pas lui parler de foot. Il préfère les balais. Les éclats de rire me noyaient. Je me sentais comme un poisson hors de l'eau. Suffocant dans l'air vicié de notre appartement. Pourtant. Je restais. Pourquoi? Parce que sous ses pics. Il y avait une tendresse brute. Presque paternelle. Kevin payait sa part du loyer en avance quand j'étais à sec. Me préparait des sandwichs les matins où je traînais au lit. Et ses yeux. Ses yeux bleus qui s'attardaient parfois un peu trop longtemps sur moi quand je sortais de la salle de bain. Torse nu. La nuit du cri. Celle qui avait ouvert cette faille béante. Survint après une dispute anodine. On se disputait pour la télécommande, lui voulait du foot. Moi un film d'Almodovar. Plein de passion tourmentée. T'es obsédé par ces trucs de Tarlouse, avait-il explosé. Arrachant la manette de mes mains. J'avais craqué. Et si c'était moi? La Tarlouse? Et si j'en avais marre de tes conneries? Les mots étaient sortis comme un vomissement. Acide et libérateur. Kevin s'était pétrifié. Puis avait rire un rire forcé. Nerveux. Arrête ton char. Arthur. T'es pas comme ça. T'es. Normal. Mais sa voix tremblait. Et dans le silence qui s'abattit, je vis le doute s'insinuer. Il tourna les talons. Claquant la porte de sa chambre. Me laissant seul avec le bourdonnement de la ville. Les semaines suivantes furent un supplice. Kevin évitait mon regard. Marmonnait des excuses maladroites, je déconne. T'es mon pote. Mais les moqueries reprirent. Plus acérées. Comme pour conjurer son malaise. Il sortait plus. Rentrait ivre. Flirtait bruyamment avec des filles au téléphone pour me narguer. Moi. Je m'enfonçais dans le travail. Dessinant des cœurs brisés pour des clients anonymes. Évitant les miroirs qui me renvoyaient un visage pâle. Hanté. Un soir, lors d'une promenade solitaire le long de la Seine, je croisai un couple gai enlacé sous un pont.
Leur tendresse me serra la gorge. Pourquoi pas moi? Pourquoi Kevin? Ce colosse hétéro. Empoisonnait-il mon paradis parisien? C'est alors que l'inattendu frappa. Une lettre arriva ou une lettre de mon ex. Lucas? Posté de Lyon. Arthur. Je sais que tu souffres. Reviens. Je t'aime encore. Kevin la trouva sur la table. L'ouvrit par curiosité maladive. Quand je rentrai. Il était assis dans le salon. La feuille froissée dans son poing. C'est vrai? T'es vraiment. Avec des mecs? Sa voix était un murmure brisé. Ses yeux rougis par une émotion que je ne lui connaissais pas. Le monde s'arrêta. Paris. Dehors. Semblait retenir son souffle. La révélation s'abattit sur nous comme une averse d'orage sur les toits de zinc parisiens. Kevin. Ce géant au cœur d'argile. Fixait la lettre comme si elle était une bombe à retardement. Ses épaules. Habituellement carrées de confiance. S'affaissèrent, ses doigts tremblaient légèrement en tenant le papier. Dis-moi que c'est une blague. Arthur. Dis-moi que ce Lucas. C'est juste un pote qui déconne. Sa voix. D'ordinaire tonitruante. N'était qu'un filet rauque. Chargé d'une peur primitive. Je restais figé sur le seuil. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Paris. À travers la fenêtre. Bruissait de ses secrets au klaxon lointain. Rires étouffés des bistrots mais dans notre bulle. Le temps s'était cristallisé. Ce n'est pas une blague. Kevin. Les mots sortirent d'une voix que je ne reconnus pas. Ferme hélas à la fois. Je m'avançai. Ramassai la lettre de ses mains inertes. Son regard croisa le mien. Et pour la première fois, je vis non pas du dégoût, mais une vulnérabilité nue. Comme un enfant perdu dans la foule de la gare de Lyon. Je suis désolé. Mec. J'ai été un con. Toutes ces blagues. C'était pour cacher que j'avais peur. Peur? De moi? L'idée me traversa comme un éclair. Stupéfiante. Kevin. Le hétéro invincible. Avait peur de mon ombre? On s'assit sur le vieux canapé râpé. Celui qui avait absorbé tant de nos soirées avortées. Il alluma une cigarette interdite dans l'appart. Mais ce soir, les règles n'existaient plus et expira une volute qui dansa entre nous comme un fantôme. Écoute. J'ai grandi à Lyon. Tu sais. Mon père. C'était un ouvrier du foot. Un dur à cuire qui traitait les EPD de sous-hommes. Ma mère fermait les yeux. Et moi. J'ai suivi le troupeau. Les mecs. Les bières. Les nanas. C'était facile. Il baissa les yeux. Triturant son briquet. Mais toi. Arthur. T'es différent. T'es sensible. T'écris des trucs profonds sur tes carnets. Tu regardes le monde comme si c'était un tableau. Ça me foutait les jetons. Et si? Et si j'étais pas si droit que ça? Son aveu me coupa le souffle. Était-ce possible? Kevin. Avec ses conquêtes fanfaronnes. Doutait-il de lui-même? Je posai une main sur son bras. Sentant la chaleur de sa peau sous le tissu fin de son t-shirt. On est tous perdus. Kevin. Paris nous avale. Nous mâche. Nous recrache.
Mais on peut choisir qui on est. Il hocha la tête. Lentement. Et pour la première fois. Un sourire timide effleura ses lèvres. On parla tard dans la nuit de mes premiers baisers volés dans les parcs de province. De ces nuits solitaires où il se demandait pourquoi les corps masculins le hantaient en rêve. La lettre de Lucas devint un catalyseur. Non une menace, je la rangeai. Décidant de ne pas répondre. Pas encore. Les jours suivants furent une lune de miel étrange. Un armistice fragile dans notre guerre intestine. Kevin cessa les moqueries, au contraire. Il devint protecteur. Presque tendre. Il me traîna à un match de l'OM au Stade de France. Mais cette fois. Sans pique, juste des bières partagées et des cris complices. De retour à l'appart. Il cuisina un cassoulet lyonnais. Maladroit mais sincère, pour fêter la paix. Bro. On rit. On but du vin rouge bon marché. Et pour la première fois. Nos regards s'attardèrent. Ses yeux bleus. Si familiers. Prirent une teinte nouvelle. Chaude comme les lumières de Montmartre au crépuscule. Mais le doute ronge toujours les fondations les plus solides. Une semaine plus tard. Lors d'une soirée au Bleu Chat Noir. Kevin invita ses potes, les mêmes qui avaient ri de mes sensibilités. L'alcool coula à flot. Les blagues fusèrent. Et bientôt. Inévitablement. La conversation dérapa. Et Kev. Ton coloc. Il est toujours aussi artistique, ricana Marco. Un barman aux épaules de docker. Kevin rougit. Vida son verre d'un trait. Foutez-lui la paix. Arthur est un mec bien. Mais la graine du soupçon était semée. Le lendemain. Marco m'envoya un message anonyme sur Insta, on sait ton secret. Tarlouse. Reste loin de Kevin. Mon sang se glaça. La trahison rampait déjà. Je confrontai Kevin ce soir-là. La voix tremblante. Tes potes. Ils savent? Il pâlit. Secoua la tête. J'ai rien dit. Je jure. Mais Marco. Il a deviné. Il m'a posé des questions après la lettre que t'as laissé traîner. La lettre? Je l'avais rangée. Non. Attendez. Kevin l'avait lue. Et peut-être en avait-il parlé. Dans un moment de faiblesse ivre? Tu leur as dit, murmurai-je. Le cœur en lambeaux. Il explosa, non. Putain. Arthur. Tu me prends pour qui? Un traître? Mais ses yeux fuyaient. Et je sus. Il avait craqué. Confidant son propre trouble à Marco. Et mon secret en avait pâti. La confiance, si fraîchement tissée, se déchira comme un voile de soie. Les jours devinrent un enfer. Kevin s'enferma dans le déni. Reprenant ses sorties solitaires. Ses flirts forcés avec des serveuses. Moi. Je m'évadais dans le travail. Acceptant une commande pour une expo sur l'amour queer au centre Pompidou. Mes dessins ou des silhouettes enlacées sous la pluie. Des cœurs fracturés par la lumière prirent une urgence fiévreuse. Une nuit. Je rentrai trempé. Après une averse biblique. Et le trouvai avachi sur le canapé. Une bouteille de whisky à moitié vide. Pourquoi tu fais ça? Kevin? Pourquoi tu me punis pour qui je suis? Il leva les yeux. Rougi par les larmes contenues. C'est pas toi. C'est moi. J'ai peur d'aimer. Ce que je ne devrais pas.
Ces mots flottèrent, lourds de promesses brisées. Le conflit culmina lors d'une fête d'Halloween au Marais. Les rues grouillaient de déguisements extravagants, drag queens en plumes. Couple arc-en-ciel dansant sous les lanternes. Kevin m'avait traîné là. Pour te changer les idées. Mais au milieu de la foule, il disparut. Je le cherchais frénétiquement. Le cœur battant au rythme des basses techno. Je le trouvais dans une ruelle sombre. Embrassant une fille ou une serveuse du bar. Ses mains partout sur elle. Mais ses yeux, même fermés, semblaient vides. Quand il m'aperçut, il se figea. Arthur. C'est rien. Rien. C'était une armure. Une fuite. Je m'enfuis en courant. Les larmes se mêlant à la pluie fine. Paris. Ma ville amante. Me crachait son indifférence. À l'appart. Je fis mes valises. Demain. Je partais pour Lyon. Chez Lucas. Mieux valait un amour connu qu'un mirage toxique. Mais au lever du jour, Kevin tambourina à ma porte. Attends. Laisse-moi t'expliquer. Sa voix brisée me retint. On s'assit. Face à face. Et pour la première fois, il toucha ma main. Un frisson électrique nous traversa. Je suis perdu. Arthur. Mais je veux pas te perdre toi. L'aube filtrait à travers les volets disjoints, peignant notre salon d'une lumière pâle et impitoyable. Comme un projecteur sur une scène de théâtre absurde. Kevin. Les traits tirés par une nuit sans sommeil. Serrait toujours ma main, un geste si incongru pour lui. Ce colosse habitué à cogner des sacs de frappe plutôt qu'à effleurer des âmes. Explique-moi. Alors, dis-je. La voix rauque d'épuisement émotionnel. Paris s'éveillait dehors, le roucoulement des pigeons. Le grincement des vélos sur les pavés. Le parfum de croissants frais montant des boulangeries. Mais dans notre bulle, le monde se réduisait à nous deux. Suspendus au bord d'un abîme. Il inspira profondément. Comme un plongeur avant le saut. Tout a commencé à Lyon. Quand j'étais gosse. Mon frère aîné. Tom. Il était gai. Il le cachait. Mais je l'ai vu un jour. Avec un mec dans la grange derrière la maison. Mon père l'a surpris. Il l'a battu. Arthur. Des coups de ceinture. Des cris qui résonnent encore dans ma tête. Tom est parti peu après. Et on n'en a plus parlé. Mort. Pour la famille. Sa voix se brisa sur le dernier mot. Et une larme solitaire coula sur sa joue. Traçant un sillon dans la barbe naissante. Je serrai sa main plus fort. Sentant les callosités de ses paumes marques d'un labeur manuel. D'une vie rude. J'ai juré de ne jamais être comme lui. D'être l'homme fort. Le hétéro incontestable. Et toi? Tu m'as forcé à regarder en face ce que j'avais enterré. Son aveu était une clé tournant dans une serrure rouillée, tout s'emboîtait. Les moqueries. Non pas de haine pure, mais de projection à un bouclier contre ses propres démons. Et la fille? Hier soir, demandai-je doucement. Sans accusation. Il baissa les yeux. Une erreur. J'ai bu. J'ai paniqué après la fête. Voir tous ces couples. Ça m'a terrifié. Parce que moi. Ce que je veux. C'est. Il s'arrêta.
leva les yeux vers moi. Et dans ce regard bleu tempête, je lus l'aveu muet. Mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Ce colloque hétéro. Ce tourmenteur involontaire. Nourrissait-il pour moi une flamme secrète? On ne parla plus ce matin-là. Au lieu de ça, on sortit marcher le long de la Seine. Comme deux âmes errantes dans un tableau impressionniste. Les eaux grises miroitaient sous le soleil timide. Les péniches glissaient paresseusement. Et les passants aux touristes hilars. Parisiens pressés semblaient ignorer notre drame intime. Kevin parla peu. Mais sa présence était un baume, son épaule frôlant la mienne. Son rire étouffé devant un mime excentrique. Pour la première fois, je me sentis vu. Non comme une anomalie, mais comme un égal. À Notre-Dame. On s'arrêta. Contemplant les gargouilles qui veillaient sur la ville depuis des siècles. Les monstres sont en nous. Hein, murmura-t-il. Et je hochai la tête, posant ma tête sur son épaule. Un geste simple, mais révolutionnaire. De retour à l'appart. La tendresse s'invita timidement. Kevin prépara du thé au maladroit. Brûlant l'eau et on s'assit par terre. Dos au mur. À feuilleter un vieux album photo que j'avais rapporté de province. Des images de mon enfance, moi. Petit garçon aux boucles brunes. Courant dans les vignes bordelaises. T'étais mignon, dit-il. Un sourire en coin. Puis il sortit les siennes, un Kevin ado. Maigrelet et timide. Posant avec son frère Tom devant un match de foot. L'absence de Tom pesait comme un fantôme. Je lui ai pas parlé depuis 10 ans. Il vit à Marseille. Maintenant. Marié. Heureux. Sa voix était un mélange d'envie et de regret. Je posai une main sur sa nuque. Appelle-le. Dis-lui que tu l'aimes. Il hocha la tête. Les yeux humides. Mais la vie, cette coquette cruelle, ne nous laissa pas savourer longtemps cette paix naissante. Le soir même, Marco débarqua sans prévenir. Une caisse de bière à la main. Et les tourtereaux. J'apporte la réconciliation. Son ton était jovial. Mais ses yeux dardaient comme des poignards. Kevin se raidit, me protégeant instinctivement d'un bras. Pas ce soir? Marco. On est occupé. Mais Marco insista. S'affalant sur le canapé. Et bientôt les questions fusèrent, alors? Kev. C'est vrai pour ton colloque? T'es passé du côté obscur? Le silence qui suivit fut assourdissant. Kevin explosa, ferme ta gueule. T'as pas idée de ce que t'avances. Marco ricana. Mais recula devant la fureur de son ami. T'es tendu. Mec. Juste une blague. Il partit, laissant un malaise palpable. La nuit, Kevin ne dormit pas. Je l'entendis tourner en rond dans sa chambre. Puis il vint frapper à ma porte. Je peux. Entrer? Nu-pied. Emboxé. Il semblait vulnérable. Presque enfantin. On s'allongea sur mon lit étroit. Côte à côte. Écoutant nos respirations se synchroniser. Merci d'être là, murmura-t-il. Et sa main trouva la mienne dans l'obscurité. Le contact était électrique. Chargé d'une promesse muette. Je tournai la tête. Effleurai ses lèvres d'un baiser chaste, un test. Un saut dans l'inconnu. Il ne recula pas, au contraire.
Il approfondit le baiser. Hésitant d'abord. Puis avec une fin refoulée. Nos corps se pressèrent. Exploration timide de courbes familières mais nouvelles. Paris. Dehors. Applaudissait en silence. Pourtant. Le lendemain apporta la tempête. Un appel de mon patron, l'expo au Pompidou était annulée au trop controversé. Trop queer pour les sponsors. Le rejet me frappa comme un uppercut. Puis. Un message de Lucas, j'ai entendu des rumeurs. Tu fréquentes un hétéro? Reviens avant de te brûler. La jalousie suintait de chaque mot. Et enfin. Kevin reçut un texto de son père, ton frère appelle. Il dit que t'es en train de foutre ta vie en l'air à Paris. Reviens à la maison. Le passé nous rattrapait. Griff sortit. On décida de s'évader, une journée à Versailles. Loin des ombres urbaines. Les jardins symétriques. Les fontaines chantantes. Offraient un cadre de conte de fées ou de tragédie shakespearienne. Main dans la main. Déguisés en touristes anonymes. On ira parmi les allées de buis taillés. Ici, on est libre, dit-il. M'attirant derrière un bosquet pour un baiser volé. Passionné. Mais au retour. La réalité nous sauta à la gorge, Marco avait posté une story sur Insta ou une photo floue de Kevin et moi au bar. Avec la légende où le coloc change de camp? Drama. Les likes pleuvaient. Les commentaires acides aussi. La trahison de Marco. Ce serpent empoisonnait tout. Kevin ragea. Fracassant un verre contre le mur. Je vais le défoncer. Je l'arrêtai. Le serrant contre moi. Non. On affronte ça ensemble. Mais intérieurement, la peur grandissait, et si Kevin choisissait la facilité? Le déni familial? La nuit? Lever l'un contre l'autre? On murmura des promesses. Je t'aime, Arthur. Pour de vrai. Ces mots étaient un serment. Mais les ombres planaient. Le scandale éclata comme une bulle de savon sous le soleil impitoyable de midi. La story de Marco avait viralisé dans le petit cercle du Le Chat Noir, un réseau tentaculaire de ragots parisiens. Où les secrets se propageaient plus vite que la grippe en métro. Le matin suivant. Kevin fut convoqué par son patron, écoute. Gamin. T'es super. Mais cette merde sur les réseaux. Ça fait jaser les clients. Prends des congés. Le temps que ça se tasse. Kevin rentra blême. Les poings serrés. C'est fini? Arthur. Il me voit comme un PD maintenant. Le mot, prononcé par lui, sonnait comme une malédiction auto-infligée. Je le pris dans mes bras. Sentant son corps trembler contre le mien. C'est pas une insulte. Kevin. C'est qui on est. Mais la vague de réaction nous submergea. Ses potes l'appelèrent. Un chœur de voix maladroite, certains soutinrent. Mal à l'aise, Tébi? C'est tout? Mec? D'autres désertèrent, désolé. Kev. Mais c'est pas mon délire. Marco. Le traître patenté. Envoya un message larmoyant, pardon? J'ai déconné pour rigoler. On reste potes? Kevin le bloqua. Mais le mal était fait. Pour moi. Ce fut pire, un client annula sa commande. Prétextant incompatibilité créative. Et Lucas? De loin. Bombardé de textos, laisse tomber ce loser hétéro-curieux.
Viens à Lyon. Je t'attends. La tentation me rongeait à un amour sûr. Loin de ce chaos. On tenta de se blinder. Une soirée retraite dans notre appart, bougies parfumées à la lavande, mon choix. Playlist de jazz doux, le sien. Et un dîner improvisé aux pâtes au pesto. Arrosé de vin de Bordeaux volé à un voisin. Assis en tailleur sur le tapis usé. On se raconta nos peurs les plus intimes. J'ai toujours eu honte, avouai-je. À Bordeaux. Mes parents priaient pour que je guérisse. J'ai fui à Paris pour respirer. Kevin hocha la tête, caressant mon visage du bout des doigts. Moi. C'est l'inverse. J'ai fui Lyon pour être libre. Mais je traînais mes chaînes. Avec toi. Je les brise. Nos lèvres se trouvèrent. Et ce baiser. Lent et profond. Effaça le monde. Nos corps s'entrelacèrent pour la première fois pleinement, exploration hésitante. Puis ardente. Sous les draps froissés. Ses mains sur ma peau étaient une carte au trésor. Découvrant des rivages inexplorés. Dans l'euphorie post-coïtale. Il murmura, « T'es mon encre. Arthur. Sans toi. Je dérive. » Mais le chaos trao-guettait. Tapi dans l'ombre comme un chat de gouttière. Le week-end suivant. Le père de Kevin débarqua sans prévenir, un voyage éclair depuis Lyon. Billet TGV payé sur un coup de tête rageur. On l'entendit tambouriner à la porte à 7 heures du matin. Sa voix tonnante traversant les murs, « Kevin. Ouvre. Fils de pute. J'ai vu les conneries sur Facebook. » Kevin sauta du lit. Enfilant un jean à la hâte. Me jetant un regard paniqué. « Cache-toi, souffla-t-il. Mais je refusai. Non. On affronte ensemble. Le père entra comme un ouragan. Un homme trapu aux cheveux grisonnants. L'odeur de tabac froid collée à sa chemise. Ses yeux les mêmes bleus que Kevin. Mais durcis par les ans se posèrent sur moi avec dédain. C'est lui? Le PD qui t'a perverti? La pièce sembla rétrécir. Kevin se planta devant moi. Bouclier humain. Papa. Arrête. Arthur est mon amour. Le mot flotta. Suspendu. Puis explosa en un hurlement paternel, « Amour? T'es pas un enculé comme ton frère. Reviens à la maison. Ou t'es plus mon fils. » Les coups de poing plus renom sur moi. Mais sur les murs. Sur la table. Dans un accès de fureur impuissante. Kevin riposta. Voix brisée, « Tom est heureux. Et moi aussi. Avec Arthur. Accepte-le. Où va-t'en? » Le père s'effondra sur une chaise. Le visage dans les mains. Sanglotant comme un enfant. J'ai perdu un fils. Pas un deuxième. La scène était shakespearienne, tragédie familiale sous les plafonds haussmanniens. Après son départ, un taxi ailé. Un silence assourdissant. Kevin s'effondra dans mes bras. Il me déshéritera. Mais je m'en fous. On pleura ensemble. Puis fit l'amour avec une urgence désespérée. Comme pour sceller notre pacte contre le monde. Pourtant, la graine de la discorde avait été plantée. Le lendemain. Un appel de Tom, « Petit frère. Papa m'a contacté. Il regrette. Mais il a peur. Viens à Marseille. On parlera. » Kevin hésita. Déchiré. Et moi? La jalousie me rongeait, et si Lyon l'appelait? Via Lucas?
Le point de rupture survint lors d'une dispute anodine ou pas. Kevin voulait aller voir Tom seul. Pour régler les trucs de famille. Je vis rouge. Seul? Après tout ça? Tu me trahis déjà? Les mots fusèrent. Acide. C'est pas une trahison. C'est ma vie. Arthur, hurla-t-il. On se sépara en claquant les portes. Lui filant au bar. Moi errant dans les rues pluvieuses du Marais. Sous l'averse. Je repensais à notre premier baiser. À la tendresse naissante. Était-ce du vent? Oh le zinc. Je bus seul. Flirtant mollement avec un inconnu, un acte de rébellion futile. Mais mon cœur criait Kevin. Il me trouva là. Trempé jusqu'aux os. Les yeux fous. Viens, dit-il simplement. M'entraînant dehors. Sous la pluie battante. Sur le pont Marie. Il s'agenouilla au théâtral. Américain dans l'âme. Malgré nos racines françaises. Pardon. Je pars pas sans toi. T'es ma famille. Maintenant. Les larmes se mêlèrent à l'eau du ciel. On s'embrassa. Fiévreux. Indifférent aux passants. Paris nous enveloppait. Complices. Mais la trahison ultime guettait encore. Marco. Rancunier. Avait vendu la mèche à la presse locale, un article bidon dans un tabloïd gratuit, scandale au Marais, barman hétéro viré pour romance gay. Les flashs des paparazzis amateurs nous traquèrent. Kevin craqua, je peux plus. Arthur. C'est trop. Il fit sa valise. Direction Marseille. Seul. Le départ de Kevin laissa un vide béant. Comme si Paris elle-même avait perdu une dent de son sourire carnassier. L'appart. Autrefois vibrant de nos rires forcés et de nos silences complices. Résonnait maintenant d'un écho funèbre. Je passais des jours aérés. Fantôme parmi les fantômes, le Marais. Avec ses boutiques chics et ses cafés bondés. Me semblait hostile. Un décor de théâtre où mon rôle s'était effacé. Les appels de Lucas insistèrent, reviens. Arthur. Ici. Pas de drama mais mon cœur. Ce traître. Battait encore pour l'homme qui m'avait fui. J'écrivis à Tom. Un message désespéré, ton frère a besoin de toi. Dis-lui que l'amour vaut plus que la peur. La réponse vint via un billet de train, Marseille. Demain. Viens. Je partis sans hésiter. Le cœur serré dans un étau d'espoir et de terreur. Le TGV filait le long de la côte méditerranéenne. Paysage de calanques bleues et de villages perchés défilant comme un film muet. Marseille. Ville brute et salée. M'accueillit avec son Mistral coupant et son port grouillant. Tom. Un homme élégant aux tempes grisonnantes. M'attendait à la gare Saint-Charles. Il t'aime. Tu sais. Mais il a hérité de notre père cette armure de fierté mal placée. On marcha jusqu'à son appartement. Un loft lumineux surplombant la mer. Décoré de photos de son mariage lui et son mari. Rayonnant sous un olivier. Kevin était là. Assis sur le balcon. Le regard perdu dans les vagues. Quand il me vit, son visage se décomposa en joie. Culpabilité. Désir mêlé. Arthur. Qu'est-ce que tu fous ici? Sa voix était un murmure rauque. Chargé de sel. Tom nous laissa seuls. Discret comme un ange gardien. On s'assit côte à côte. Les pieds pendant dans le vide.
J'ai fui parce que j'avais peur de te détruire, avoua-t-il. Le monde nous est déjà, je voulais pas que tu souffres à cause de moi. Je pris sa main. Sentant les cicatrices de ses bagarres passées. On souffre déjà. Kevin. Mais ensemble. On guérit. Les jours à Marseille furent une parenthèse enchantée. Un baume sur nos plaies à vif. Tom nous guida, dîner en famille. Où le père de Kevin, appelé par Tom, apparut enfin. Penaud. Une bouteille de pastis à la main. J'ai été un con, grommela-t-il. Serrant maladroitement son fils dans ses bras. Ton frère m'a ouvert les yeux. L'amour, c'est pas une maladie. Les larmes coulèrent. Libératrice. Et pour la première fois, la famille se recomposa fracturée. Mais entière. Avec son mari. Un architecte doux nommé Julien. Tom nous raconta ses propres batailles, coming out forcé. Rejet. Puis renaissance. Paris est belle. Mais la vie est ailleurs dans les cœurs qu'on ose aimer. Kevin et moi. On explora la ville comme des amants novices, promenade sur la corniche. Baignade dans les calanques turquoises. Nuit sous les étoiles où nos corps se racontaient des histoires muettes. Un soir, sur la plage des Catalans, il me demanda, et maintenant? On rentre à Paris. Ou on recommence ici? Je souris. Effleurant sa joue. Paris nous attend. C'est notre ville. Avec ses cicatrices et ses lumières. On décida de transformer l'appart du Marais en sanctuaire, travaux freelance pour moi. Nouveau job pour lui dans un bar queer-friendly. Le retour fut triomphal. Presque hollywoodien malgré le réalisme français. On affronta Marco ensemble, une confrontation au bleu chat noir. Ou Kevin. Droit et fier. L'achat, t'as trahi un ami. Dégage de ma vie. Marco s'excusa. Brisé. Et quitta la ville peu après. Les paparazzi? Oubliés dans le tourbillon des nouvelles. Et Lucas? Un appel d'adieu amical, bonne chance. Arthur. T'as trouvé ton vrai amour. Aujourd'hui. Un an plus tard. Paris nous berce d'une douceur inattendue. Kevin. Tatoué d'un petit arc-en-ciel discret sur l'avant-bras. Sert des cocktails avec un sourire conquérant. Moi. Mes dessins ornent les murs du Pompidou, une expo sur l'amour fluide. Acclamé. On marche main dans la main le long de la Seine. Indifférent au regard. Et quand la pluie tombe, on s'embrasse sous les ponts. Riant de nos folies passées. L'humanité, c'est ça, brisé. Mais capable de se recoller avec de l'or, le kintsugi des âmes. Kevin. Mon coloc hétéro d'hier. Et aujourd'hui mon amant. Mon pilier. Et dans ses yeux bleus, je vois non plus la peur, mais l'infini. Paris. Témoin éternel. Nous sourit enfin.